Ni sa bula vinaka tale na sarasara tiko mai qo na Dredre Ga Mo Cegu, sema tiko mai na VTFM Facebook Live, kei na VTFM YouTube channel. Ni sa bula vinaka tale ga na sema tiko mai na nomuni retio, ka sema tiko na frequency na VTFM 92.2 FM. Keda tiko na Dredre Ga Mo Cegu, na veitokoni vinaka na Punjas, Scan and Win, exciting prizes this Diwali. Qo na nomuni itokani Mike Radua. E sa mutura ga tani qo, e? E qo de Mesi Kakaya. Sa tekivu mada na noda veivakabulataki ena yakavi vinaka nikua, se na gauna cava ga qo e sarava tiko kina na video qo, e yadra vinaka tale ga na vakabula tu yani ena yakavi nikua. Keirau vosota tu vata kei na dua na noqu turaga tau. Ena siga Vakaraubuka sa oti, keirau gunu yaqona vata tale ga. E lasa tiko vei au ni gauna ga e curu yani dabe. Koya raici au ga vaqo dredre. Raici au ga dredre. Oti au sa mani lakolako, au sa lai vakaraici au. E, nomu vicavica sa tiko ga e dredre. Au sa lai vakaraici au. Au nanuma de dua na ka e lasa tiko vei au. Ni ko na turaga qo se bera mada na keirau veikilai. Dabe ga, au tiko vakaraici au, raici au ga vaqo ko cuva sobu dredre. Au vosa noqu itau. E cava e lasa tiko? Ka noqu sega, au e dua, au dau vakamuria na Dredre Ga Mo Cegu. Sega vakadua ni dau calata. Dua tiko e draiva tekisi tiko na turaga qo, turaga ni Lau, vakatikotiko sara mai Korolailai mai Wailoku. Bula vinaka noqu tau. Malo, e? O Mosese Ratubalavu, nona tekisi naba na LT472. Sa vakabula tu yani vei kemuni ena yakavi vinaka nikua, Mosese Ratubalavu, tukuna o koya na ga au dau raici kemuni ga. A vaka ga au raici tiko mo talanoa lasa tiko vua na Dredre Ga Mo Cegu. Koya ko au dredrevaka tiko. Oi, au nanuma sara ga de dua na ka sa lasa tiko vei au, vu ni nomu dredrevaka tiko. Io. Vakabula tale vakadua vei noqu tau, Mosese Ratubalavu, mai na itikotiko mai Korolailai mai Wailoku, ena loma ni tekisi na LT472, ni bula vinaka. O dua, o nomu lako ya, o lai qoroqo vata kei ratou. Io, keitou gunu yaqona vata na siga Vakaraubuka. Keitou na qai dua e keri, tou na vakabula tale vei ratou na qai qo staff ni Harrison, na mai Savusavu, o Asika Ponam, o Rima Pritika, Punam Pritika, vata kei Anasa mai na Hidden Paradise mai Savusavu. Bula vinaka tale ga Rima, mai na Harrisons mai Savusavu, vakanuinui vinaka tiko yani ena yakavi vinaka nikua. Bula vinaka Tex Vasu, Zack Dausiga, Jope Raciri, Savenaca, o Ratu Sikeli, o Jesoni Rokoloa, Seini Finau, o Kevin Oa, na gone ni Papua New Guinea, o Wise Naruaga, e veinanumi tiko yani ena yakavi vinaka nikua. Ia tou na vakabula tale ga vei iratou na ilawalawa Kesia. Mai Valelevu, Shop and Save. Oi, o bai lai vakairiiri tu o drau na. O ratou se dau cala tale na Dredre Ga Mo Cegu veiyakavi. Dau plus tu ga loma ni store. Dou bula vinaka kece na gone yalewa dau veiqaravi vei Shop and Save mai Valelevu. Sa vakanuinui vinaka tiko yani na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi edai. Dua tale ga na turaga e dau tiko na vanua ni vakatawa gas. Mai vei? I muri, turaga ni nodatou vasu, na turaga ni vasu. Ko raici iko na siga, me gona kece mo dau lai volivoli yani kina, dau tukuna tiko vua. Hai! Dredre Ga Mo Cegu, Dredre Ga Mo Cegu. Koya ko na yaca Temesi. Dau vaya mo ka, kila au sa qai dau, dua na ka na noqu marautaka. Io. Ni rawa me bau vakamuria toka na Dredre Ga Mo Cegu, vinaka vakalevu sara sema toka mai na, au sa guilecava na yacana. Io. I'm sorry, Hamar na e tum. Nam, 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 tumar nam na e. Tumar nam. Au sega ni kila. Io, vakacava na veitacini, vakacava na veitacini mai Varavele Road, Sigatoka. O Dinan kei John Kumar, rau veitacini se dua tiko na. Rau veitacini. Rau le rua, e dua tiko ga na nodrau ID. Bula vinaka, au bula sara tu yani Solo Damu Tavuki mai Kadavu, bula vinaka turaga Knight, Chewe, Redstone, Kadavu. Sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni turaga Knight, mai talanoataka tiko vei au taciqu, e dua na yaqona au solia vua na siga Vakaraubuka, tukuna o koya, dua na yaqona sa duatani. Mai vei ira. Kaci rasarasa. Rogoca ga qo tua. Mai vei ira kece au sa bau gunu yaqona, veivanua dau gole kina, na veiyasana, na veiyaqona au vakatovolea kina. E dua ko solia qo ratou mai Solo Damu mai Kadavu. Sa bau dua sara ga na dua na ka vinaka. Keitou mai vale, vakasamataka keitou lelevu, keitou qoroqo tu na bogi siga. E dua ga na kilo keitou gunu. E dua sara ga na kilo taciqu. Ni tu na pauta, sa lako mai ratou na veitinani. Oi, sa gole mai ratou na veitinani, nona vakabula tu yani vei tina i Yavu. Kei ratou na vuvale gole sa tiko mai Naqere Housing mai Savusavu. Io. Ratou tiko qo mai Lolobu. Sa vakanuinui vinaka tu i tina i Yavu, dua na siga na qai gole tale ni lai qoroqo vata kei taciqu. Mami Toji, o mami Eta. Mami Lote tale ga tu qo mai vale. Au sa taro ga mai o mami Eta. O tua. O tua. Au waraka, waraka, waraka. Na qai yaco mai dua na gauna. Au waraka, waraka. Waraka. Au na vinakata mo na qai basika yani nomu vale tale dua na siga mo lai gunu yaqona na 12 na kaloko na bogi levu. 12 na bogi levu mo na bogi sota tale. Io, marautaki tu, sa tovolea na veiyaqona. Koya na yaqona solia vei o Jevea. O Redstone Kadavu. Na yaqona au veitarau koya, yaqona mai vei, tukuna o koya, qori yaqona sara mai na koro, Solo Damu. Au sa qoro. E volitaka tiko o turaga ni? A solia wale mo koya. Na nona vakavinavinaka o koya, tukuna o koya, niu rogoca ga ni sa yaco mai o ratou na veitinani. O iko na kai noqu, kedaru na kai Kadavu. Qo. Ni bula vinaka turaga Knight. Ni bula vinaka Knight. Au na vakabula tale vakadua vei Cheve Redstone Kadavu, kei na loma ni koro vakaturaga mai Solodamu, mai Tavuki, mai Kadavu. Sa vakabula tu kina vei kemuni na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi vinaka nikua. E vakatalega kina tou na vakabula vei marama kai Mita Signa. Sema tiko na vanua levu o Switzerland. Qori. Sa loma bibi tu ni vei ko Mike. Vakatalega kina na loma ni titi vakaturaga mai Nuita Place, o Maqera mai Taveuni. Vei ratou kece sara na nona vuvale. Bula vinaka vei kemudou na veitinani Mita Signa vata kei rau na gone o Mark kei Andy Signa. Sa vakabula tu yani ena Dredre Ga Mo Cegu. Sa qai vakadodonutaki au mai o tamai Vani Vulavou Waikiti. Io. Ni na koro Muani e wiliki tiko ena tikina o Ravitaki. Sega ni na ceva ke dou ra tukuna na macawa sa oti. Ni bula vinaka na veiwekani mai na loma ni koro vakaturaga mai Muani, Ravitaki, mai Kadavu, ena yavusa o Waikatakata, ena yasana o Kadavu. Sa vakabula tu yani o tamai Vani Vulavou Waikiti, mai na Gregory Hills, NSW, mai Sydney, Australia. Dou bula vinaka tale ga mai Line Point mai Labasa vei Joeli Varo, Farasiko, Veronika, o Losalini, o Selaio, Inoke, o Aisiki, o Litia, o Rosi, o Kala, a mi veiga vua na Beni Veikauloa. Io, ko na Beni Veikauloa, sa loloma bibi tu yani keimami sega ni dau calata na vakarorogo ena Dredre Ga Mo Cegu. Ena veitokoni vinaka tiko ga nei Punjas Scan and Win, exciting prices this Diwali. Ni sa bula vinaka tale na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi ni siga Moniti nikua, na ika21 ni siga ni vula oqo o Okotova. Sa totolo sara tiko mai na tiki ni siga oqo. Isa. Ena siga Vakaraubuka sara ga, eda vakarau vakacaca ni oqo, na ika25 ni siga. Sa na cabeta bula kina o taciqu na ika30 ni yabaki ni nona bula. Au sa raici koya oqo ni sa vavolekata tiko na yabaki 30, sa qai gunu yaqona ga veisiga. Io, sa tekivu meu sa gunu yaqona veisiga. Baleta oqo, au yalataka toka vei kemudrau na turaga. Io. Au sa na cegu na gunu yaqona na noqu yabaki 30 oqo. Vakaraubuka, na iotioti ni siga noqu gunu yaqona. Vaka meu sa na qai gunu yaqona ga dua na soqo bibi dina sara ga. Siga Vakaraubuka sara ga oqo. Io, oqo me sa na iotioti. Ia, vakacava kevaka qai mani siga Vakaraubuka nomu siga ni sucu, siga Vakarauwai, Siga Tabu, gade tu na tuakamu. Na gunu. Ia, oqo na qai talai tale vaqo me lako i kuka. Gade tu na tuakamu ena yakavi ni Siga Tabu. Vata kei iratou le lima na girls. Au sa na veiqaravi ga. Au na veiqaravi ga, au veiqaravi, au na cakava na isevusevu, io na sega ni gunuva. Dou na gunuva o kemudou. Baleta ni sa tiko qo tua, e vaka mo sa tiko o yau. Au na vakabula mada na yakavi vinaka nikua vei iratou na ilawalawa oqo, ratou dau yadra bogi. Io. Io. O ratou na veiqaravi tiko na Auburn Rail Maintenance Centre mai Auburn NSW. O ratou yadra bogi sara tu beka ga na gauna oqo. Aile. Sa vakabula tu yani vei iratou na ilawalawa oqo, Nemani Kataiwai, io, Osea Temo Tuivono, Josua Tevita Vala, o Semi Tale Qio kei Mataiasi Maloni Tini. O ratou dau veiqaravi ena yadra bogi ena vanua ni veiqaravi oqo mai Auburn Rail Maintenance Centre. Ratou yadra bogi sara tiko ga na gauna oqo. Ratou vakarogoci kedatou tiko mai na Dredre Ga Mo Cegu. Na veitokoni vinaka nei Nems Kataiwai. Bula vinaka tale ga vei Mrs Rokotina Dewhurst Kataiwai. Sa vakabula tu yani na Dredre Ga Mo Cegu ena vanua levu o Australia. Au dau rogoca tiko na vosa oqo ni o cavuta tiko o kemuni. Na pauta, na gunu yaqona e dau maka ga ni tiko na pauta. Bogi ni siga Vakaraubuka ko na yaqona solia mai o Jeve. O Redstone Kadavu, yaqona ni Solodamu, Tavuki mai Kadavu. Keitou qai lai tovolei vale. Tua! Ni o qai tovolei ga me tere ga na yamemu vaqo, sa vakilai ga ni sa cola na yamemu, na kena kaukauwa. Pa, dou yaqona vinaka sara qori vei au, mo gunuva ga vaqo dua na bilo, vakila na nunu ni yamequ. Io, dara mai ya, eratou qai tu, eratou na kena pauta, eratou na nalailai. Tua, vakasamataka, e mataka lailai na vanua. Na gunu yaqona qo. Au sa qai vakadinadinataka. Vosota, vosota. Vosota. Au sa qai vakadinadinataka i ka ni tiko na pauta e balavu na noda grog. E fun. Io. Ko drau qai vakatarogi au tiko kei Mika, na cava mada o dau maleleta tiko kina na pauta, ni ko sa yabaki 50. Cava sa tiko o lakova tiko kina na pauta? Right. Sereki iko mai me ra kila tale ga na wekada. O ra vakatataro tiko. O iko vakila, nomu gunu yaqona tiko ya sa mateni, o vosota ni ratou na girls. Tua, noqu tu ya, qai lako tu, qai o mami Toji vata kei mami Eta, keitou dau veiwali, ni keitou veiwali sara ga vakaca, e? Io. O Tero sa veiwali mai, lako vaqo, keitou fun. Qai au na vakabula tale tu ga vei ratou na kena squad, na gang ga mai na Any Style Bar. Dou bula vinaka, vinaka vakalevu sara na vosota voli. Sa ratou mateni na boys. Io. Ra dabe tu ga na pauta. Dabe, sega ni dua na solia vakarawarawa, au vaqo na cava beka tou vosota voli qo. Marautaki tu na gunu yaqona, baci siga Vakarauwai. Siga levu tutu ni, siga levu ni Vakarauwai. Caka oti na kotikoti, caka oti na sasamaki. Qai kidacala i tuba ya, sa lako tale tu na losi. E, vinaka vakalevu Tex vata kei Liuliu, dua tale ga na liuliu ni matasere, kila vinaka tiko qo Atu, a lai laga sara lai tavuci yani o vei John, vata kei Kesta, a lai tavuci na matasere qo vei Atu. Ni sa solo tu na cauravou ni Dawasamu qo. Io. Me qai bobo tu, dua tu na qita. Lomaloma tu ga ni sere, veisau na qita. Dre na bass. O sa qai raica ke, o vakadinadinataka. Ni yalewa ga na tagane. Na tagane ga na yalewa. Sereki iko mai tua me kei mai rogoca. Au sa drau dau vakatarogi oti ko baleta na gunu pauta. Na cava sara mada o galeleta tiko na gunu pauta. Na yaqona, o koya e rua ga na kena igunugunu, au dau tukuna. Gunu ca ga, gunu ca sara. Kevaka iko vinakata me dua na yaqona vinaka, me dua na yaqona ca, o gunuva tu sa yaqona ca, e sa losi mada ga vaqo, loloa, rairai ca, ni o gunu vaqo sa vakasilitaka sara ga. Kevaka iko vinakata na yaqona, me gunu vinaka tu vei iko, me yacova qo dua na mataka lailai, vakadabera e dua se rua na pauta. Qai dau katuba na veiwali. Raica ga na were o Iteni. Na gauna, raica na gauna rai tu mai kina na Kalou vua na were o Iteni. Qai raici Atama ni sa galili tiko o Atama. Na cava qai bulia na Kalou? Qai buli Mekeli. Qai bulia na yalewa. Io. Qai buli na yalewa. Io. Me vakamarautaka na tagane na gauna ni nona galili. Koya ni sa tu na pauta vua na gauna ni gunu yaqona, ni katuba tu na veiwali. Na veiwali kece ya, e ka ga ni gunu yaqona. Io. Ni oti ga na gunu yaqona, obo, maca, bitu tu i ka na veiwali. Ia, cava dau cakava o Samuela, gunu yaqona. Vata kei na ka taucoko ya. Kevaka, gone yalewa ni nodratou. Kevaka me sa galili tu vaqori o Atama me qai buli tu loma i Mekeli. Na veivacu levu loma ni. E vuvu tu ga na wai vuravura. E mo dau tiko loma na veiwali. A? Au sa vaqo vei koya. Koya dau tiko loma. So na gauna lutu vaqo, lutu taudua. Ei, tua. O yau ni sa caka na pauta, dau tiko loma vaqo, sa tiko loma sara ga. Io, au se dau tiko loma, tiko loma sara loma. Au dau tiko loma veimama tu ga. O, ka rerevaki qori, o cei na gone lewe ni Samoa ya? Iko me sa na soli vei iko, ko na gone lewe ni Samoa, mo lai pautataki koya. Io. Ko na gone lewe ni Samoa rairai vinaka duadua, na yacana o Aiu Beauty Soap. Turaga kei na marama, na Dredre Ga Mo Cegu, ni veitokoni vinaka na Scan Win. O cei na gone lewe ni Samoa? Ke sa vaka tiko qori sa dau tilo tiko iko Samuela na veiwali. Io. Me sa tilo veimama. Io. Iko me sa na lai pautataki iko, ko na gone lewe ni Samoa rairai vinaka ya, Aiu Beauty Soap. Scan and win exciting prizes this Diwali with Punjas. Turaga kei na marama, na vakabula tale tu ga ena Dredre Ga Mo Cegu, ena veitokoni vinaka nei Punjas. Scan and win exciting prizes this Diwali. Weekend tu mai vei? O weekend tu ga mai neitou, mo sa vei weekend tu mai vei, vei qo. Au via taroga, e vei soti na vanua ni o gole kina, ni marautaka, ni marautaka? Na gauna qo nodaru lori e curu tiko na qaraji. O. Io, curu tiko na qaraji na lori. Sega tiko o yau ni tiko vei au na transport. Veivanua taucoko qo vaqaiva. Na gunu yaqona mada ga, e? Alright. Ia, au vakavinavinaka ni weekend se qai oti qo, e curu tiko na qaraji na nodaru lori, dua ga na kena, kila ga ni lori, e dodonu tale ga me na curu va na qaraji, me dua na kena touch, repair. Au mani tu sara tu ga i vale. Au sa lakolako, au sa lai davo, au sa lai musu mai na dakuqu, au sa ra yaloyalo, au sa lai oti mai na yaloyalo. Au sa lai kana, lai sinai na ketequ. Niu tiko ga i vale, au dau sini matau vaka, na tutu ga vaka i vale. So na gauna dau gade vaqo, vaqo. Start jump. Loma donu ni rumu sara ga, tu, rumu la tu vita. Maca na yaqona qai start jump. Start jump, me basika na kakana. Kemuni. Au tu ga i vale keitou grog na bogi ni Siga Vakarauwai. Vata kei ratou na lawalawa ga mai vale, ratou ga na brothers. Totoka oti na, sa bau dede qo grog tale. Sa loloma bibi tu mai, au sega ni dau calata na varogo na Dredre Ga Mo Cegu, dua na draiva ni taxi tiko mai Veikobo, e Mosi. O, bula vinaka e Mosi. Loloma bibi tu na koya, na nomudou program sa dau kauta dina mai vei keda na marau. E luvata na icolacola, niu sa dau draiva tu vaqo, me sa dau lekavi, sa dau waraka tu ga me time ga ni ono. Me sa ono mai na Dredre Ga Mo Cegu. Cava na naba ni taxi? LT something. Na loloma tu e Mosi, vakavinavinaka. Sa qai vo tiko ga vei koya, tavalequ. E, tavalequ. Sa qai vo tiko ga vei koya, taciqu, raica. Sa. Sa na noqu lala. Sa na noqu lala. Sa na noqu lala vei koya na. Oi, kena ibalebale. E dua na leqa sa tiko i loma qo, dua na leqa sa tiko i loma qo. Au sa raica vei iko vaka me sa lai voleka tu mai noqu sini sucu vaka mo sa duatani tu nomu vosa qo. Ia, na dodonu me dau tau tiko vei iko dua na notebook vaqo. Ia. Vata kei na dua na peni. Ni o raica dua na ka. Se dua e tukuna vei iko dua na ka, tovolea mo note-taka sara. Ia, dina. Baleta mo na kakua ni guilecava. Raica ko sa kila na yacana ni o Emosi. O sega tale ni kila na naba ni taxi, sa mai tukuna tale vei au na LT something. Io. Au vakavinavinaka vakalevu vei ira na draiva taxi. Turaga ni vei o Emosi. E turaga mai Veikomba, e tiko Veikomba, au sega ni taura rawa. O Veikomba, o Veikomba ni tikotiko ni taxi. Emosi. I kemuni, sa dua na tamani, raica mada na turaga qo, sa sega ni tavalemu, raica. Raica ni tavalemu mada. Sa sega ni kila na nomuni taxi. Sa sega ni kila tale na nomuni koro. De sa tukuna oti mai vei iko, iko ga o sega ni guilecava. Sega, au sega ni taura rawa, baleta na gauna au vodo kina au lai valelevu. Dua na mo ratou gone agriculture su. E, na vakavinavinaka tu ga vei Nemsi Prasad, kei na koro, na yanuyanu vakaturaga mai Naigani. Bau kina mai Ovalau, dou bula vinaka. Na vakabula tu vei Milner Levu, vei Tem Saravai, nei. Turaga ni Natuva, Tem Volei. Vakavinavinaka tu ga vei kemuni nei. Koya dou nona job na boko, me dou soqoni ira na sipi. Soqoti ira mai me ra yaco mai na ba. O cei, o Emosi? O Tem. O nonomu dua Emosi. Veimama ni siga draiva taxi, veimama ni siga soqoni ira. Yaco mai na ba, ko sini ga. O keitou sa lade vei Naigani. Se tiko na vakasama tavale mo vei Emosi. Sa o qai lade ga mai na siga levu nikua mo gole mai mai job, sa vakabula tu mai Momo. O, vinaka vakalevu. Isa, qai bau lolo, qai lolo mai ni veitade. Isa, bula vinaka Momo Vagadi. Nuitaki ni na marautaka tiko na veiqaravi siga nikua. Tukuna ga mai o Momo, dou dua tu na bula levu. Dina mada ga ni vauci tu na ivauni me tauvimate qo. E sereka na nave, e sereka na vakasama, e rai na mata. E vakila o koya ni dua na bula levu ni dau rogoca na yacana ena retio. Bula vinaka Momo Vagadi. Kei na vuvale dou sema tiko mai qori mai Kinoya. Sega wale ga ni vei Momo, e. Kila e so na tauvimate, era davo tale tu ga, sa ra davo tu vakadede. Na nodra idavodavo ni tauvimate, na noda vanua, era davo tu i valenibula. Vei ga na vanua iko davo tu kina na idavodavo ni tauvimate, na Dredre Ga Mo Cegu e nanumi iko tu yani ena yakavi vinaka nikua. Vakanuinui vinaka tu ni dua na siga iko na duri mai na idavodavo ni tauvimate qori. Mo na tomana tale na itavi valenibula, se vei ga na vanua o tu kina. Na dua na tamata vakadomobula qo, au tiko mama. E cava? Siga Tabu ga na noa. Au vakasigalevu tiko, au davo tu mai vale, au kida tale sa kele mai dua na lori hybrid. Kele sa tu ga loma dua na gaunisala ni vesevese. Mai kera dua. Ni bula vinaka. I like it, your job. Au tu ga, au tavuki sara vaqo, au rai ni gaunisala, au sega ni tari koro. Koya vosa ga mai, au vosa ga yani. Keirau veivosaki tiko ga sa lagolago sa qai lai toro. Oi, ko rau a tiko mama. Ei, oi ko dodonu mo curu tiko valenibula. Ka qo e kerekere mo ko vei iratou na vuniwai. Ei, mo release mada mo gole mada i vale. Oti sa me mistake iratou beka na gone. Mistake iratou beka na gone kei tinadratou na gone. Sa qai nanuma o koya me yakavi ya, tukuna o koya qo au lesu tale i valenibula. Yakavi ga me 5 na kaloko me admit tale o koya. E rawa ni vaya. E, na vavanua. Au sa qai vaka mai qo noqu momo, o cei ya? Qori o Acu mama, ei, tu qori gaunisala. Tukuna qori o koya ni wawa vaki tu ga, kerekere ga mai vei iratou mai valenibula. Draiva ga mai na lori, lai raici iratou na veitinani. Sa lesu tale beka. Ka me yakavi na noa 5 na kaloko me curu tale valenibula. Au vaka, sa qai dua na tamata vakadomobula qo o Acu mama, e kerekere kana o koya, o koya sa suka mada. Sa suka mai valenibula. Qai vaqo o koya vei vuniwai, raica, kakua ni dou vuki vakasukari au, dou vakacurumi au, vakasukari au, vakacurumi au. Dou qaravi au sara vakavinaka, meu sa set sara ga, qai dou vakasukai au. Kakua ni dou baci vakasukai au ga qo, qai ga i vale, lai vica ga na siga, vica ga na macawa, mai check ga, dou baci vakacurumi au tale. Au teri vinakata me vaka tiko ya. Mo vuki curu suka, curu suka. Kena mo dou cakava, dou qaravi au sara vakavinaka, ke mani dua na yabaki na mo dou qaravi au tu e valenibula, me set sara ga, qai release au out. Au na vakabula tu yani vei Acu mama, i loma ni valenibula, davo tu mai kina na yakavi vinaka nikua, se tiko mai vale, se vei ga na vanua iko sema tiko mai kina. Ena Dredre Ga Mo Cegu, sa vakabula tu yani vei Acu mama, AKA Paula Roko Tui Veikau. Dredre Ga Mo Cegu, na veitokoni vinaka nei Punjas, Scan and Win, exciting prizes this Diwali. Ni sa bula vinaka tale mai na Dredre Ga Mo Cegu, ena veitokoni vinaka tiko ga nei Punjas, Scan and Win, exciting prizes this Diwali. Nikua na siga Moniti ni ika21 ni siga ni vula oqo o Okotova, sa totolo sara tiko yani na gauna. Sa Moniti ga nikua, Tusiti, Vukelulu, Lotulevu. Siga Vakaraubuka, ika25 ni siga ni vula oqo, sa yabaki 30 kina o taciqu. Kena ibalebale na hipi pure. O taciqu, ia e tavalequ tale ga. Na hipi pure na sega ni lai caka mai lolobu, na caka rawa ni ke, ni yakavi. Right. Ia, na cava na plan sa tu qo me baleta na siga Vakaraubuka? Vakaraubuka, au na tu ga i vale. Dua tu ga na kena grog ga vakananumi tu kina na noqu siga ni sucu. Koya ga ya. Sa qai mai qaravi tu na veisureti kemudrau tu, kevaka drau galala, drau qai spin tu ni vale. Na loloma na tuakamu, na kela ni keri na lori. Au na sega ni na vakadeitaka, au na yaco yani se sega. Au sa qai vakadeitaka i ke ni sega dina ni o koya qo. Sega, baleta na ka ena kau tiko na noqu lori, se tiko na garage. Alright. Kevaka na totolo na cakacaka ni mechanic, me na cakava nikua, se na loma ni macawa qo, siga Vakaraubuka sa na raica na FL232. Se bera mada ga ni yabaki dua na lori qori. O dau vodo tekisi wavoki voli ga na vanua dau gole kina. Ia na tekisi qo na taciqu e saumi tale. Au na sauma na tekisi, au na lai volia tale na isivisivi, ilavo kece tiko ya. Au na vinakata mo qai ni vanavana vei taciqu mo sivisivi yani. Kevaka na tagicini na dra. A rawa ni taubale ni vesivesi vakadua. Rogoca, sega, kevaka drau veitalanoa vaqo, veitalanoa vaqo, na bottom line ga ni veitalanoa ke na ilavo, e. Ena tiko vei au na ilavo, ena siga Vakaraubuka, au na qai basika yani. E sega ni bibi vei au na ka o koto yani, bibi vei au mo lai yaco mada ga yani me daru bau lai sota, lululu, vakavinavinakataka na itaukei ni bula ni solia ratou vei tacimu. Mo lai dabe i cake. Na bula. Na dua tale na yabaki vou na bula. Baleta qo, ni ratou mai vale, tou sa tu mai na koro. E sega tale ni dua e volekati au. O kemuni ga ni Na ka gadreva na tacimu, mo lai dabe i cake, dabe toka i ra na tacimu. Drau cavuta na vosa ni. Au sa vakaio tiko mada ga, ia au na sega ni se vakadeitaka kevaka au na basika yani se sega. Ia au na tovolea ena noqu igugu taucoko. Na ka kecekece va na vuravura oqo, au na sogosogo talevi. Meu na tiko ena vale nei taciqu. Ena siga. Ai, wa, ini. Ia, vakavinavinaka vei kemuni na veiwekani, veitokoni mai na yakavi nikua, vakabauta ni na marautaka tu na veiqaravi kei na itavi duidui eso da dui qarava, so tale ga na gauna oqo. Da vakavinavinaka vakalevu vei iratou na matimi ni Fiji Baati, dina mada ga ni ratou mai Druka vua na matimi ni PNG Kumuls. Io. Sa cavuti kina vakavinavinaka vakalevu vei kemudou na cauravou. Kei kemudou na kena vete cake. Sa oti ya vata kei Papua New Guinea na qito na macawa sa oti, Vakarauwai qo, o Viti ena qito tale. Fiji Baati rau na sota vata kei na timi ni Cook Islands, ena rara levu tale na HFC Bank Stadium, ni sivi tale na 8, ena 10 na miniti, qo na ikarua ni wavoki ni qito ni Pacific Championship. Bowl Championship. E tukuni mada ga vaqo na nona qaqa ya o Viti vei o Papua New Guinea vei Fiji Baati. O Papua New Guinea sa rawa ni gole sara vakadodonu ki na final levu. Ia da vakanuinui tiko ni ratou na rawa ni na vakadavora na timi ni Cook Islands, na timi ni Fiji Baati, ena siga Vakarauwai qo. O keda duidui na noda dui taledi. Tiko eso era kena taledi lagasere. Duidui na dui taledi e soli vei keda. Qo e dua na turaga. O koya e dau, kena dau sara na droini. Sa vakabisinisi tu ni tatu. Samuqawe. Na turaga qo, Samuqawe. Mani dua na gauna rau veisori tu vata kei dua na tavalena, rau lai grog. Tavutu sara tu ga na grog, a? Qai tatutaki iko? Sega, io. Au se bera vakadua ni vakatatu. Sa qai tukuna o cauravou qo, daru lako daru lai grog. Sa tavutu sara tu ga na gunu yaqona, pastor, dua na gone yalewa ni valagi. Gone yalewa ni valagi qo, tua ni qai tame tu mai, a kola na kana. Mai cake, ira, sega ni dua na ka e dara ni vakalewa vua na gone yalewa qo, na kena totoka. Sa mosi voli mai na dakuna. Na, me yaco vei vana jibiri qo vaka ga e dua na qita e musu. Io, qita ga ni Hawaii. Io, qita ga ni. Tara tomo ko na dakuna, na vaqo ka cava. Oi, tara tiko mo lewe ni valagi na dakuna, vaka me mosi tiko, mosi. Io, e mosi. Sa ra tukuna mai na lewe ni koro, e dua e tu i ke dau veitatutaki, o koya sa ra qaravi so na lewe ni koro, sa vinaka na dakuna. Kemuni, mo ni na vaqarai koya. Qai lai tobo koya na vale vei tavalena, ni rau grog, rau grog tu. Rau grog tu. A mani lako na koya sa mani dana. Sa matini tu qori na vanua qo, qai veitatutaki. Qai veitatutaki. Vakamisini, kau mai valagi. Pasi mo koya rau mai dabe. Dabe sa qai mani kerekere o gone yalewa vei turaga. Vei turaga, tatutaki au mada. Kerekere, I just want you to tattoo. Qai dusia na muri. Me tatutaki sara, e dusia ko na muri. Io, na itinitini sara ga ni nona sui, ko me sa lako yani Vunidibina. Io. E, me tatutaka vanua e mosi tiko vei koya. Tukuni a lutu beka mai Vuniuqo, na gone kalasi tolu, na gone se tu voli mai kena mai Kebera. Na gauna ni vula i Qua o mai Kebera. A lutu kina na gone ni vula. Io, a ratou a, io, io, sui voli kina. Dua na mata tete kolo. Mani tukuna o koya, cauravou, sega, au sega ni rawa, au sa dau mateni na gunu yaqona, au sa dau Io, dua na ka vakadomobula, mo mateni tu vanua yaqona, mo qai tatutaka e dua. A tukuna o gone yalewa vei koya, na isau qo, o soli vei koya. Au na double-taka na kemu isau. Au na double-taka. A tukuna cauravou, e? Okei, mai. Davo. Qai sa tekivu ni me luvata na, me sereka sobu vakamalua na nona wa ni tarusese o gone yalewa. Me tosoya sobu. Baleta na vanua me tatutaki. Wailei. Me dua maka na kila. Au sa vaqori kevaka dou veitatutaki. E rua mada ga na aua noqu vakaraici tu mada ga. Se bera tu mada ga na tatu. Oti ya mani. Sa davo tu vakatobuicu o yalewa. Vakatobuicu, vakatobuicu, rai tu liu, vakayagataka tu na iloilo. Uku tale tu. Oti ya pasi sara. Uku tale tu. Qai lai talanoa tiko o koya vei tavalena, e? Vei tavalena o koya qai taroga, qai cava nomudrau veitatutaki? Tukuna o koya, da tamani ka lialia. Niu qai lako yani sa mateni tu mada ga vanua yaqona. E cava, e nakita beka na yalewa, na yalewa ya, se cava? Baleta niu qai lako yani sa tatu oti tu na vanua ya, tukuna o koya vei au. Meu tatutaka ga baleta se mosi tu ga na vanua ya. Oi. Au lako mada ga ni sa dua na vosa sa volai tu kina. Sa qai vinakata o tavalena me kila na vosa e volai tu kina. Au sa sega ni vakamacalataka sara vei iko na vosa ya. Ka baleta. Au mada noqu lai tatu. Na vanua ni vanua sa tu kina ya, vata kei na ka au sa raica tu. Io. Qai raica o koya na dakuna qo. Sa dre sobu tiko o yalewa ni valagi nona. Sa dre, me rawa ni tatu vinaka ni mosi. A lako sa vola vaqo, tukuna o koya. Au qai lako mada ga ni sa dua na vosa volai tu kina. Tavalequ. Na cava, na vosa cava? Volai tu vaqo, qori e sega ni vanua ni wele, na vanua ni cakacaka. Sa lai wele, ni mateni tiko na yagona ke sa lai wele tale ga o dau ni veitatutataki. Na vanua sa dre sobu tiko gone yalewa ni valagi. Sa lai wele, ko cava sa qai. A wele ga na ko tukuna ko, a wele ko ni sa volai oti kina dua na vosa, sa tatutaki oti kina dua na vosa. A vosa cava? Volai tu ni vaqo. Oqori e sega ni vanua ni wele. E vanua ni cakacaka. Turaga kei na marama, sa na cava tale kei na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi ni siga Moniti nikua. Da vakavinavinaka tiko vakalevu na veitokoni vinaka nei Punjas, Scan and Win, exciting prizes this Diwali. Nomuni tokali tale Mike Radua. E turaga tani qo. E qo Demis. Qai namaki keitou tale na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi ni mataka, ni vakacegu vinaka, ni sa moce.